Cars cristifideivels en Cristus, sco nus savein, dat ei denter 33 e 34 dumengias ordinarias en in onn liturgic. Nus stein egl onn liturgic A ed oz vein nus gia la ventgasisavla dumengia. Quei munta che nus s'avischinein alla fin digl in onn liturgic. Duront quei onn A vein nus legiu continuadamein capetels ord igl evangeli da sogn Mattiu e questas dumengias udin nus las davosas parts digl evangeli da sogn Mattiu. Ils davos cap ils davos capetels digl evangeli da sogn Mattiu descrivan fetg precis quel tema, il reginavel da Diu. Els muossan che quels che vulan suentar Jesus han ina capientscha clara e precisa da siu evangeli. Els ston prender decisiun fetg strictas, aschi da dir far in'elecziun radicala. Perquei ha Jesus presentau las davosas dumengias entginas ideas radicalas en ina moda da classica. Inaga per exempel pertuccont il tema perdunament e paisch ed in'autra ga quel da buntadeivladad. Quellas ideas secumportan buc propi cun nossa logica normala e humana e nies patertgar. Il capetel semegliont ord igl evangeli dad oz vein nus udiu questa dumengia, la ventgasisavla dumengia. E il tema principal pertucca il reginavel da Diu e perquei sedumandein nus: Tgei vegn a decider sur da nossa pagaglia eterna ni nossa peina perpetna? Quei ei nossa decisiun definitiva per ni encunter Diu. Nossa decisiun d'obedir ad el buntadeivlamein enten far sia voluntad ni nossa decisiun d'agir encunter sia veglia. Damai che nus disponin dad ina libra voluntad, essan nus quels elegin nossa sort eterna. Sco a medema moda sco buns affons ein obedeivels a lur geniturs, stuein nus sco affons da Diu suentar Diu per contonscher la patria celestiala. Obedir a Diu, co quei? Buc in'obedientscha tschocca. Co admirein nus l'obedientscha ch'in tgaun demuossa a siu padrun? Ei dat ina historia sur dad in tgaun. Igl um era luvrer d'uaul e veva adina siu tgaun cun el. Ina damaun ha el schau il tgaun sin in plaz liber dil plazzal e cumandau ad el da restar leu e dar adatg a sia valischa cul gentar tochen ch'el mondi egl uaul. Siu fidau amitg ha capiu quei ed era fetg ed era fatg ei. Lu ei in fiug ruts ed egl uaul e beinspert ein las flommas sederasadas viers il liug nua il tgaun steva. Il tgaun denton ei buc semuentaus. El ei restaus exactamein leu nua el era ed ei staus obedeivels a siu padrun. Aschia ei el daventaus in'unfrenda dal barschament. Pli tard ha il padrun dil tgaun detg cun larmas els egls: Jeu stuevel adina dar adatg tgei ch'jeu schevel ad el, damai ch'jeu savevel ch'el fetschi ei. Quei ed aunc dapli ei la spezia d'obedientscha che Cristus spetga da nus. La cuorta semeglia digl evangeli hodiern illustrescha tgei ch'obedientscha vera e buntadeivla munta. Ell'emprema lecziun ord il cudisch dil profet Ezechiel vegnan duas concepziuns dalla cardientscha giudaia curregidas. Ed ella secunda lecziun, la brev als fideivels da Filippi, di igl apiestel Paul che nossa decisiun definitiva per Diu che nus veien priu entras l'obedientscha totala ad el, vegni remunerada. Ella semeglia digl evangeli dad oz supplichescha in um che ha dus fegls omisdus dad ir ella vegna e da luvrar leu. Igl emprem fegl di ch'el mondi buc, pli tard denton s'enricla el e va tuttina alla lavur. Il secund fegl di ch'el vegni ad ir, fa denton buc aschia. Quei evangeli tracta la pretensiun da Jesus da far dil tuttafatg obedientscha alla veglia da Diu. Il fundament dall'obedientscha ei la carezia. Lu tier tgeinin dils dus fegls ord la semeglia s'udin nus? In per exempels ein: Igl emprem fegl che di ch'el vegli buc ir s'enrica pli tard denton e va tuttina alla lavur ei sco in alcoholicher che s'enricla, in dependent da drogas, in giugadur cronic, in apostat sexual, etc. Commembers d'ina paupra pleiv che miran dils basignus en lur cuminonza. In prer, in plevon che appellescha ses parochians a vera ricla. In commember della baselgia che sedecida da dar la dieschma ni in carstgaun giuven che sedecida da restar abstinents tochen la lètg. Tut quels carstgauns sedecidan persuenter d'obedir plein sacrifeci a Cristus. Ed il secund fegl che di ch'el vegni ad ir fa denton buc gliez ei sco per exempel in che va regularmein a messa en la baselgia che reussescha a Cristus igl access a siu cor ed a sia veta e che meina duront l'jamna ina veta paganila. Ni in cristian che refusescha d'obedir a Cristus en secturs sensibels sco sex, daners e pussonza. Ni in prer, in plevon che drezza siu priedi suenter il vuler plascher als carstgauns enstagl da Diu. Ni ina baselgia ch'ignorescha damondas dalla giustia e dalla misericordia. Ni in catechet, ina catechet, catechesa che tralai da mussar ad affons las grondas historias biblicas. Detg cuortamein, tuts carstgauns che paran d'esser cartents, ch'ein denton profund en lur cors buc. Cars presents, nus sespruein dad esser buc a quels che san co Diu funcziunescha e selaien buc metter en damonda tras messadis pauc allegreivel. Ludau seigi Jesus Cristus, sempre sei ludaus. A vus tuts, tut bien, stei sauns ed ina biala dumengia.